su nombre. Sayaykuy, Dios Taytanchikta mañakuykuspa 20 minutos kaypi kasun. Sayaykuspa Dios Taytata mañakuykusun aschallapi. Hinaspa Diospa palabranta yachaykusun. Amén. Vamos a orar. Padre Celestial, muchas gracias. Señor, nos sentimos privilegiados estar delante de ti, en este lugar, unidos como un pueblo, pensando en la obra, pensando, Señor, como tú piensas, que las almas tienen que ser salvas y no tienen que irse al infierno. Esa misión, Señor, cumple esta Radio Vida, llevar el Evangelio por todos los rincones de la tierra, a través de diferentes medios. Usa, Señor, su sabiduría, sus capacidades, y sea para la gloria y la honra tuya. Taytayku, gracias. Kunan kay tarde, sunquykumanta agradecikuykuniku, gracias nispa. Señorniyku Jesucristopa sumaq sumaq sutillanpi chaynapuni kallachun nispa. Amén. Amén. Tomen asiento, hermanos. Salmo 92, 12. 20 minutos. Salmo 92, 12. Dios Taytapa chuya siminmi nin kaynata, en el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo, el justo florecerá como la palmera, crecerá como cedro en el Líbano, plantados en la casa de Jehová, en los atrios de nuestro Dios, aún en la vejez fructificarán, estarán vigorosos y verdes para anunciar, imaninmi, para anunciar que Jehová, mi fortaleza, es recto y que en él no hay injusticia. Amén. Amaraq pasakuychikchu, hermanos, sayaykuchkankichik, purichkankichik, huk momento tiyachaykuychik. Manam demorasunchikchu, voluntadwan chaskiykusun palabrata hinaspaña pasakusunchik. Amén. Dios Taytapa palabranmi nin kaynata, el justo florecerá como la palmera. Llapaykichik kaypi rimaykamuwaqchik lliw, a ver, llapachanchik. 1, 2, 3. El justo florecerá como la palmera. A ver, llapachanchik, hermanos. 1, 2, 3. Manachus, llapaykusun, a ver, llapachanchik. Fuerzawan, hermanos, llapa runa uyarichun kaypi huñunakusqanchikta. Y diablopas uyarichun, llapallanchik Diospa palabran repetisqanchikta. El justo florecerá como la palmera. 1, 2, 3. Wow, wak hermanunchik qipapi qapariq hina qaparichwan, wantatapas qispirachichwanmi. A ver, llapanchik huktawan. 2, 3. El justo florecerá como la palmera. Dios Taytapa palabranmi nin justo. Y wakinnin versionmi nin recto. Chay justo, chay recto ninanqa rimachkan ñuqanchik runakunamanta. Sachaman tupaykachiwaspanchik. Huk justo runaqa realmente Señor Jesucristopi naceqmi. Hinaspa Chuya Espíritu Santopa munasqanman hina kawsaqmi. Tayta Diospa voluntadninman hina piensaqmi, rimaqmi. Y chaymi nin Dios Taytapa palabran, justo runaqa, allin chiqap cristianoqa imayna sacha hinataq kanqa. Imayna sacham kanqa? Fuerte, a ver, imayna sacha? Más fuerte, imaynam kanqa? Más fuerte. Palmera sacha, riqsinkichik palmerata manachu? ¿Cuántos conocen palmera? Ahora sí, ¿alguna vez qamkuna palmerata rikurqankichikchu kallmayuqta? Mana. Número 1. Palmeraqa derechotam wiñan. ¿Cuántos dicen amén? ¿Alguna vez rikurqankichikchu palmerata kayna chuchaw hina culebra hina wiñaqta? Manam riki, palmeraqa siempre wiñan derechota. Chaynas Dios Taytapi iñiqkunapas puriyta debenanchik derecho. Cristota qawastin. Hebreos capítulo 12 versículo 2 pa nisqanpi hina, puesto los ojos en Jesús. Payta qawastin ñawpaqman rina. Porque pruebakunaqa chayamuwasunmi vidanchikman, pero palmera hina kaspaqa manam facilta kuyusunchikchu. A su nombre. A su nombre. Imaynam kasqa palmera? La palmera crece derecho. Derechota wiñay. Chaymi kachkan Bibliapi huk Dios Taytapi iñiq masinchik derecho kawsaq. Paypa sutinmi Job. Job capítulo 1 versículo 1 imaninta. Imanimi Dios Taytapa palabran? Había un hombre en tierra de Uz que era temeroso de Dios. Chaymantaqa recto, chaymantaqa apartado de Dios, chaymantaqa, chaymantaqa tukuy mana allin huchakunamanta ayqiq. Chay runapa sutinmi Job, y paymi karqa Dios Taytapa churin hina portakuy yachaq. Ñuqanchikkunapas chay palmera hinayá allinta sayasun, derechota purispa. Arí, kay pachapiqa ñawinchikmi tukuy hinastinta qawachiwachkanchik aychapa munayninkunata. Y Dios Taytapi iñiqkunaqa derechotañam purina, pasaq vidapichá imayna haykaynapas qiwi qiwi vidayuqpas purirqanchik, warmikipas qiwi, qusaykipas qiwi y churikipas qiwi. Derecho, derecho puriqkunaqa hamunqa vidanchikman comunidadninchikkunapi fiestakuna. Dios Taytapi chiqap iñiq kaspaqa ñantam purinchik Jesucristo Diosta qatispanchik y paynintakamañam kawsana, manam huklawkunaman ristinchu. A su nombre. A su nombre. La palmera crece. Crece. Rimaychik mas kallpawan. La palmera crece. Derecho. Wak fierro hina derecho. Chaynallataq. La palmera crece hacia adentro. Maymanmi wiñan palmera? Ukuman. Ukuman. Ukuman, mana hanaymanchu. Arí, wiñanma hanaymanpas, pero wiñan ukuman. Crece hacia adentro. Qamkuna riqsinkichikchu chontata? Haykataq riqsinkichik chontata? Chay chontapa chawpichan imay colortaq? Ahora sí, imay colormi kasqa? Yuraq. Yuraqcha. Chaypa sutin imataq? Qiwato. Mikurqankichikchu qiwatuta? Ay, ñuqaqa chawanpiraq, mikuyninpiraq mikurqani ensaladapi y chay mikuyqa, hermanos, miski, miski mikuy. Wallpapa pechon hina yuraq. ¿Cuánto dicen amén? Y chaynallataq chay chawpinqa imay colortaq? Hacha colorchu o yuraq colorchu? Yuraq. Chaymi ninchik hawanqa verde uqi, pero chawpinqa yuraq. Chaytam nichkanchik, palmeraqa ukumanmi wiñan. Y chaymi Dios Taytapi iñiqpas ukuman wiñayta debe. A veces kachkanchik hawallanchikman wiñaq, mucha plata, buen vestido, buen terno, buen carro, buena casa, pero por dentro nos estamos pudriéndonos, apestando a pecado. Hay poder en la sangre de Jesús. Sunqunchikman wiñasun, ukuman wiñasun. Maypitaq Biblia nin? Yanqaña siervo leeykamuchkarqa las bienaventuranzas. Mateo 5:8 imanita. Bienaventurado los de limpio corazón. Mayna kusisqam chuyanchasqa sunquyuqkunaqa. Y la palmera crece hacia adentro. Y el corazón de la palmera siempre es blanco, siempre es agradable. Manam palmerapa sunquqa ismunchu. Chay chuntapa sunquqa manam ismunchu. Imaynam colorniyuqmi kasqa? Yuraq. Chaytam nin, bienaventurados los de limpio corazón, porque ellos verán a quién? A Dios. No sé imayna sunquyuqcha kaypi tiyachkanchik. Ichapas wakinninchikqa hachallaña sunquyuq. Ichapas murullaña sunquyuq. Asnarichkaq sunquyuqpas, porque las obras de la carne que el libro de Gálatas menciona, chaypim kakuchkan adulterio, fornicación, kakuchkan idolatría, kakuchkan chaypi adivinación, satanismo, hinallaraq ñuqanchikkunapi muchas veces kakuchkan. Peleakuykuna, atipanakuykuna, rimalpi apanakuykuna, celosanakuykuna, rakinakuymanta rimaykuna, warmachikkunawan peleakuykuna, vecinowan mana allin kawsay kachkan, entonces tu corazón no está blanco, sino está sucio. Imaynataq kayta deben sunqunchik? Palmerapaq hina, imay colormi kasqa? Yuraq, maymanmi wiñasqa palmera? Ukuman, sunquman. Ñuqanchikkunapas ukuman wiñayta yachasun. Manam apariencianchikman hinachu Tayta Dios pusawasun qayllanman, sino ukunchikpi wiñasqanchikman hina. ¿Cuánto dicen amén? A su nombre. A su nombre. Chaynallataq kimsa kaqpi. La palmera es bien enraizado. Palmeraqa sapisapa. Imaynam kasqa? Sapisapa. Qamkuna yuparqankichikchu palmerapa sapinta? Haykataq? A ver. Mayqin sachapapas kay mullipapas chullachallam kachkan, huk iskayllam kachkan allin sapinkunaqa. Hukninta kaptaruptikiqa chakirunmanmi. Pero palmerapa sapinqa haykataq? Chukchanchik hina mana yupay atina. Chaytaqa huk sapita kuchunki, palmeraqa sientinchu. Chunka sapita kuchunki, palmeraqa hinalla wayuchkan. 20 sapita cortanki, palmeraqa hina kakuchkan, mana ni mayrikuq tawiytapas yachanchu. ¿Por qué? Porque la palmera está bien enraizado. Y ñuqanchikkuna Diospi iñiqkuna, imapi sapichasqataq kananchik? Colosenses libropa nisqanpi hina, enraizados en la palabra, enraizados en el amor de Cristo. ¿Cuántos dicen amén? Ñuqanchikkunapas sapichasqa kasunchik. Qhawariy, hermanos, yunka llaqtapi riqsinkichikmi palotota. Palotoqa wiñarun hatu hatunta. Wayra chayamun, iman pasan? Apurawta kumpakurun. Pero palmerata alguna vez rikurqankichikchu wayrawan wichiqta? Palmerataqa maynaña wayrapas, hermano, pampatapas umanta muchuchimuchachichu. Palmeraqa manam nunca sapinmanta pelakunqachu. Chaymi palabra kaypi nichkan, el justo florecerá como la palmera. Por algo Dios Tayta tupachiwanchik palmeraman. Chaynaya ñuqanchikkunapas ima wayra, ima lluqlla, ima sasachakuyña, terremotoña hamuptinpas ama ñuqanchikkuna kuyurisunchikchu. Huk kutipim kachkarqani, Tayta Dios bendeciykuwarqa viajanaypaq wak Huaraz lawta. Hinaptinmi chayarurqani Yungayman. Qamkuna yuyankichikchu año 70pi imam pasasqanta? ¿Qué pasó en año 70? Terremoto. Hinatin urqukuta hamukusqa llapallan retintin hinaspa chay 25,000 habitantes llapallan runata llaqtantinta chay urqu wak urqu hina pasakamuspa llapallan llaqtata pamparqa. Hinaptinsi, hermano, chay terremoto pasarusqa hinaptin helicópterowan militarkuna, hermano, muyun hinaspansi ninku ichapas kachkanraq sobreviviente. Pi. Pillapas kachkanmanraqmi nispa. Chaysi mana tarinkuchu runataqa. Hinaspansi wayra chamuchkan casi las 4 de la tarde nisqata, hinaptinsi mitu qawachallantas helicóptero maskachkan kachkanmanraqpas vida nispa. Hinaptinsi mitu ukuchanta lluqsirimuspan wayraspan kuyuchkasqa rapi. Hinaptinmi ninku kachkasqam sobreviviente chullalla. Pitaq karqa chay sobreviviente? Palmera. Palmera, chay palmeras kanman kasqa 12 a 15 metros alturayuq, chayraykum calculanku chay 15 metros ukupi chay llapa runa pampasqa kakuchkan waranqantin, hasta kunankama mana hurqusqa. Pillataq resistirqa chay terremotota? ¿Quién resistió esa avalancha? ¿Quién resistió ese millones de toneladas de tierra? ¿Quién resistió? La palmera. Ñuqanchikkunapas chaynataya sunita yachayta yachasunchik sayayta. Wakinnichikqa kachkanchik paloto hina, prueba hamuptinpas qap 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 nichkanchikña. Unquy chayamuptinpas mayman mayman yanapaykuwankuchu yanqañam iglesiaqa. Paloto hina correchkanchik brujomanña. Paloto hina correchkanchik chamanmanña. Iglesia iglesia muyumuchkanchik. Chaynachu cristiano kayqa. El ser cristiano dice que el justo florecerá como la palmera y la palmera es resistente a toda prueba. ¿Cuántos dicen amén? A su nombre. A su nombre. Palmera. Chaymi Dios Taytapa palabra nin enraizados. Colosas iglesiaman apóstol Pablo nichka qamkunaqa sunita sayaychik. Palmerataqa hermano kayman wakman hermanos wayra tukuptinpas manam palmeraqa kuyunmanchu jamás. Y chaynallataq palmera. Palmeraqa allin ruruyuqmi. ¿Cuántos dicen amén? Palmeraqa allin ruruyuqmi. Haykatataq palmera rurun? Diferenten palmerakuna. Wakinninmi kaynachakunallata wayun. Imataq chaypa sutin? Chunta. Haykatataq wayun papi chunta? Ñuqa rikurqani hermano, imañam ajo hinaña hermanos kakuchkan ramapi. Chaynallataq coco. Haykatataq wayun coco? Haynipa rirqani Kepashiato lugarman hace 3 años. Richkaniku hermano, lobo chayninta. Cruzachkaniku hermano, cielo punkunta. Chay ukulawpi hermanos palmera kakuchkan. Cocoqa hermanos imataq wakqa. Yupachkani cocota 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 30, 40, 50, 60 yupachkaspa lluchkapaykuta seqakuykun monte ukuta. Cuenta chinkarqun. Haykatataq allin palmera wayunman? Asllatachu. Pero chaynalla ruruyuq kaspapas hermano sunita sayan. Allin palmeraqa allintam rurun. Allin cristianoqa allintam rurun. Ñuqanchikkunataqa Dios Tayta sutichawanchik imawantaq? Imawantaq sutichawanchik? Ima animalwantaq sutichawanchik? Vacawan, no, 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 vacawan chuqay. Imawanmi? Oveja. Ovejaqa wachanmi. Carneroqa manam wachanchu. Hayka iglesiam kakuchkan carnero mana wachay atiq. Ovejallam wachanqa. Y ovejatam Dios Tayta nin, ustedes vosotros sois mis ovejas, manam carneroykunam kankichik ninchu. Imam kasqanchik? Oveja. Manam carnerochu. Ovejam kanchik. Y ovejakunaqa miranqam. Y chaymi chay palmera, hermanos, wayun llumpay achkata. Y yakuta llumpayta quwanchik chay palmera. Achaynaya qamkunapas ruruychik allin palmera hina, porque dice la palabra, kaynata el justo florecerá como la palmera. Haykata kaypi palmerakuna kachkach allin rurusapa. Wakinninchik allinta ruruchkanchik mikupakuyllatataq. Predicayqa kanchu. Evangelio wirayqa kanchu. Pinqakuni. Wankarimaqmi kani. Upam kani. Entendirichu qaya. Predicayta yachanichu. Pero ¿quién te ha dicho que tienes que saber para predicar? Simikipi chaqaya palabra watantin evangélico kasqayki runamasikiman evangelio willanaykipaq. Por eso dice la palabra en San Lucas, por sus frutos os conoceréis. Allin sachataqa riqsinki imapim? Rurunpi. Ñuqam yacharqani Huantapi, kunanqa manaña Huantaniñachu kani, Luricosunuñam kani ñuqaqa, kaypiñam yachani, Luricochapiña wasiy. A veces hermanokuna hamuq karumanta hinaptinmi paqay wayuq llumpaychata ñawpaqta mana hampisqaraq kaptin. Hinaptinmi paqayta qhawaqku hinaspa niqku, pastor, kay pastorqa maqllachusmi kasqa. Waknataña paqayta mana mikunchu, gordo gordokuna kakuchkan, añallawya nispa qhawachkanku paqayta. Huk hermanochik hamurqa Arequipa lawmanta hinaspa mañakuyta qallaykun rik, pastor, wak paqaychaykitaqa manachu mikunki nispa. Waknatañaqa puqurachinkiqa nispa. Munankichu mikuyta nispa nini. Claro, pastor. Siqaruy hinaspayki lliwtapas mikuruy nispa nini. Siqakuykun paqayman. Warmakuna hukninpas corrimun, hukninpas siqan paqayman. Mikukuq siqachkanku. Hinaspaqa altopiña kaspaqa paqayta pakimun, paqayqa pum wichimun, partisqa pum wichimun, pum wichimun. Ah, urutaq kasqa nispa. Manaraq kay mosca de la fruta chayamuchkap hampichkaptinku llumpaycha paqayqa karqa urullaña, ¿sí o no? Chaymi hermano llapallan paqayqa waknaña miskillaña qawasqa, pero llapachallan uru. A veces chaynam cristianokuna kachkanchik kunan tiempo. Mana allintachu ruruchkanchik. Ruruchkanchik todo uruta. Urullaña ruruyuqa chiqnirita. Pastomanta peleaq, chakra qichunakuq, qusanwan peleakuq, warminwan peleakuq, hermano masinwan peleakuq, jewsunakuq, pillallasqalla purichkan, resentido purichkan, chiqnirisqa purichkan. Tukuy clase huchata rurastin, qusanpas hinalla warminta maqan, hinalla haytan, hinalla sikun, hinalla qullqimanta huqarin, uru. Uru fruto. Ñuqanchikqa kananchik sano ruruyuqmi. ¿Cuántos dicen amén? A su nombre. A su nombre. Chaymi hermano, Dios taytapa palabra nin, el justo florecerá como la palmera. Y chaymanta nin qatiqninman, la palmera es útil, no inútil. Útil. Útil. ¿Sabes qué, hermano? Pipas palmerawan llamkaqa es un hombre rico. Chaymi ñuqa rikurqani waka Pucallpa lawpi. Wakpim kachkan natibukuna. Chaymi paykuna natibukuna kawsanku, hermano, palmerawan. Warmankuta mikuchinku, educanku, pachakunku, wasita rantinku, carrota rantinku. Palmerawan. Ñuqanchik yachanchikchu palmerapa vidantaqa. Palmeraqa lliwtam qun. Es otra cosa que no sabemos aprovechar la palmera. Palmeraqa lliwtam qun. Wayunpichu quwanchik yakunta. Amén. Quwanchik yakupa ukuchapi imam karqa? Yuraq kisuchan. Kisuntapas mikuchiwanchik. Duruña kaptinqa chicharronta mikuchiwanchik. Duruña kaptinqa tortapi mikuchiwanchik. Chaynallataq chay yakun hatalliq umanchik hina kapka duro, imapaqmi valin? Wak Piura lawpi poto ninku, poto. Yaku tomanankupaq valin. Kay Huantapipas chaytaqa alambriwan pitawan churaykuspa monederopaq valin. Wak Pucallpa lawpi chayta pakiruspankuqa suma sumaqta lijarunku aretekunata, anillokunata, collarkunata, adornokunata ruraspanku rantikuchkanku restaurante más rico kaqkunaman. Escapanchu imanpas, rapinpas escapanchu. Rapin imapaqmi sirvin? Yunkapi. Sapachaykama yunka runa. Ñuqaqa manam yunka llumpay yunkachu kani. Pero asllatapas yachanim. Palmerawan churaruptikiqa paramun qaparinchu. Rupamun chirichan ukunta. Chirimunchu kuntarupan. La palmera es un santo árbol. Es un árbol maravilloso. Kunan ñuqanchikkuna hatakunchik calaminawan parachun runtu para chayamun. Predicadorwan competencia qallakuykun y muchas veces predicadorta ganaron paraja. Calamina qapariptin. ¿Ah? Rupamunchu calaminaqa rupakuchkan. Predicadorkunaqa más kay cerca rupay waqtallapi sudakuchkan. Pero manam palmera chaynachu. La palmera es un santo árbol. Mana chayllapaqchu sirven. Predicachkarqani huk vuelta, hermanos, Wakitini lawpi. Y kaymanta rimaptiymi huk nativo uyarirusqa hinaspa aparamuwasqa, hermanos, kayna sayay palayta, hermano, wakpi predicaptiy pinchantipaq rurarapamuwasqa, hermano, verdam kayqa servisqa palmeramanta ruwarapamuwasqa hatun balay apakamuni platoy guardakunaypaq o tanta guardanaypaq. Porque palmerapa rapinqa, hermanos, servikun imapaq canasta ruranapaq. Palmerapa hojanqa sirven llapa nativokuna chayta estirata ruraykuspa hawanpi puñunapaq. ¿Cuántos dicen amén? Claro, chaypaq sirven. Chaynallataq palmerapa rapinqa sirven rojo ruranapaq. Mana ñuqanchikpa chay chay cueromanta sombrerochu. Hay otros sombreros. Wak norte lawpi, Piura, Tumbes, Trujillo, lawpim kan tusunku imapim marinera. Chaynallataq arequipeñokuna, yuraq sombreroyuq cajamarquinokuna, yuraq kayna kisu hina sombreroyuqkuna. Chaypim hermano tapuykunki sombrerokunataqa. Tapuykunki kachkanmi 50 soles chanin sombrero. Kachkanmi 100 soles chanin. Kachkanmi 500 soles chanin. Kachkanmi 1000 soles chanin. Hinaptin tapunki masta hinaptinqa kachkanmi 3000 soles chanin sombrero. Pero imanasqataq waknataña cuesta niptikiqa purita palmera. Profesional. Palmerawan hermano ruwachkanku sombrerota. Y eso cuesta caro. Por eso decimos la palmera es útil. Ñuqanchikkunapas utilmi kanchik. ¿Cuántos dicen amén? Pitaq kaypi ninman ñuqaqa inutillam kani nispa tiunapita chay chay montiman chuqaykamusun. Servikuqa hermanos, maynaña kaspapas servikunmanmi. Por ejemplo, kaypi papelcha.